Kapale ende pelia hosa. Husane na kelia mano kapase. Hunana hosa yubani anchanaye. Hunababa hosane. Ubano yang nyunana jabani gasamanja. Kapale hesana na remind us saying. Ungwala, ungwala, ungwala. Ungwala, ungwala, ungwala. Ungwala, ungwala, ungwala. Ungwala, ungwala. Sanene hasa. Ungwala, ungwala, ungwala. Ungwala. Husana. Kapali ande pasalema. Ungwala, ungwala, ungwala. Ungwala, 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 ungwala. His water. Arise, O God. Ungwala, ungwala. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Usale mahatai. Ungwala, ungwala. Bayate, bayate. Oh, Sunday pakosa. Maganu Jehova ngokuba muhle. Ula hasana. Holy. Aya hasana. Kupakateli amande kosa. Mayatatika sana pakosa. Take the glory. Oh, hail to the King. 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 Hey, hey, hey. Unto the King of Kings. Oh, hey. Samatosa. Eparakotapasa. And are you Lord God Almighty? Holy. Are you Lord God Almighty? Uyena zokwakhinda yokuthumisa. He will build an altar for him, for himself. Uyena zoyakha indawo yokumthumisa. Holy.
Holy, he will build a strata. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? I will build. What is the Lamb? You are holy.
udumo uyinkosi yokuthula. Oh God, hallelujah. Akwasemnikeza udumo once again, Zion, and give praise to Jesus.